Ninani ndivuka with a broken heart this morning to see umayeni wakwaMseleku being dragged for ukukhohlakala. Ndithi makhe ndifake nam my 2 cents. The first episode of the new season of Uthando Nesithembu Uncut premiered yesterday, and yes, it was so underwhelming because we saw recaps of previous episodes. There was nothing much there. What got people talking was when umayeni basically started talking about taking a trip to Cape Town with her friend and seeing her grandkids, that umhlopekazi noba intombi endala ethetha isiXhosa, her grandkids being our beloved Vuyokazi Ncwene's kids, who we know that their father decided that he's going to be a deadbeat, and Vuyo is basically raising those kids alone. But now we see umamomkhulu makhulu opening up about how these kids were taken. Khona sobona nengane. Yes. Abasebenzela ave umkhumbulo. Mhlopekazi sengiyobona sengibona intombi endala. Hey, ethethayo, ethetha isiXhosa. Mhlopekazi wafika ekufikeni kwakhe, yebo babecelile ukuthi abe ngapha leso sikhashana ngoba nakho kwakade kungekho right. Bethi angazi kuyadutshulwana ngala eCape Town ini so ingane yahlala ke nathi ngapha. Indlela ahamba ngayo ayingiphathanga kahle ngoba ukube babe communicate ukuthi kwasekuqaleni kungathiwa ingane iyavakasha izobuya ngomhla ka27 July, kungadlalwa ngathi kuthiwe kusho kanjalo kanti ayisabuya. Kwakuzoba right nje ngoba isikhathi esanda kuhamba azange zawabamba ama calls ami. Ngamfonela kakhulu. I think nje wayezama ukungikhatha kwempilo kaMhlopekazi, bathi ke akubanga kuhle indlela ahamba ngayo. Ngiyayikhumbula nje waphela bese ngihlale nayo isikhathi eside. Vuyokazi, guys, was absolutely wrong for handling things the way that she did ngabantwana. Hear me out. I'm not saying that she's wrong for taking her kids, for walking away. She's wrong for the way that she took those kids from umakhulu wabo. Imagine ukhulisa umntwana then athathwe ngathi uyabuya, guys, kungabanjwa nezo phone. Imagine that. Sazingashiyi dent apha kuwe kushiyo hat. Into ethi uVuyokazi ebexabene naye wonke umuntu wakwaMseleku, including umama omkhulu lo womntana lo umkhusileyo ke phofu umntwana. Guys, do you know ubunzima bokukhulisa imviko encinci? Kuba kaloku umhlopekazi waya esemncinci pha kwaMseleku wakhuliswa ngumayeni. Umayeni even says even when the child would be sick, should be the one olala esibhedlele. She presumed the mother role and ebenganyanzelekanga to do all that. But now she's being dragged for ukhohlakala nokungathanda uVuyo. Hi guys, please make it make sense. Hello, hi, I am Simiso Dashe, your chummy that is always ready to spill the tea. No fear or favor, so just make sure you are subscribed and you hit the notification bell. Now let's get sipping. Masithatheni ngale family kaVuyokazi. Andiyigqibi mna shem, andibagqibi, andiba-understand. uVuyokazi mzusenayo umama no auntie okanye umdaba umakazi something. Lo waye up in arms kulwelwa into ye-relationship. Phofu kuyadyolwa apha, akutshadwanga apha. They seem to have just wanted to ship umntwana off to the father's side, in my opinion, because bengafuni okanye bengakwazi umkholisa, I don't know. But into ye-excuse yoba nako kwi-riots kuyadutyulwana zilasta iminyaka ezonto ezo. Into yodutyulwana bengaboni mna ichaphazela umntana in any way that akanokhuliswa ngabazali kowabo, ngabazali bakaVuyokazi. And I feel like this was just an excuse. Nina, you are safe kwezo riots, but umntwana must be shipped off. Yena ayenzi sense. Iwesi nimsakulo tata wakhe, utata ongamhlawulanga nomhlawula. uVuyokazi uthi asimhlawulele umhlopekazi. It goes without saying into yobana umntwana wentombi belongs kule ntombi. Xa ebalekisa kwi-riots ke caba kukho i-riots mntaka bawezinyamezelekiyo ebenothatha asiwe kwi-relative, why esiwa kutata, utata ongahlawulanga. Uphi umama umntana yena ke futhi kuyo lonke ixesha wenza ntoni phi nabani? Ngoku umntwana uyeza ngokusomthatha ngehlobo elirongo. No one reached out to umayeni, family zange reach out. And yes,
yes, her heart is broken over this, and we totally understand. Nimbonile guys umhlophekazi besemdala kangakanani. We are also learning that umama kaVuyokazi bekwazi ukuya kutata uMseleku ahambe yokhalaza ngomakhulu uMayeni. I am just wondering yintoni le ingaka uMayeni ayenzileyo kuVuyokazi for umama yakhe ba akwazi yokhalaza kutata uMseleku ngaye nonyana. Ngicela ungambulali. Your mistake. Ngicela ukuthi kumele umenze into wrong. No. Ngiyacela ungambulali, ngicela umpumelelo mayenza into wrong correct. Did this line slip through the ears of people saying that Umayeni hated Uvuyo, guys? Because clearly she was protecting Uvuyo from unyana wakhe onenhloko nengqondo efana notata wakhe. Ityala likaMayeni is just not supporting lento yesithembu esifuna ngumusa for umpumelelo. Remember in the previous seasons Umayeni is sitting down with Uvuyokazi warning her, sithi choose yourself, but Uvuyokazi wabethe nca endodeni engafuna give up kuba no wrongo, guys. Also akho Mseleku guys apha othanda uVuyokazi, akukho Musa Mseleku apha that was very fond of uVuyokazi and loved uVuyokazi. Latata only cared about his family's legacy. He didn't want Umpumelele's kids to slip through his fingers since besemithi seneke. He wanted Umpumelelo to marry uVuyokazi for that reason. He wanted uVuyokazi emagcekeni kaMseleku for his selfish reasons. Kaloku eyona nto isemqoka is making uGokFlow happy, and then naba uGokFlow ngumuntu okanye spirit okanye intoni kuthethwa ngaye ingathi andiyazi afuna ingene kaGokFlow. But I don't know, I'm just feeling something dark about this figure kuthiwa nguGokFlow. Ewe ngumakhulu wamkhulisayo ntoni kuxelwa kuye ngokuwafayo kuyo mangcobeni kuyoxelwa kuGokFlow. GokFlow yonke into sithetha uba asikho esinye isinyanya sapha kulamzi ngaphandle koGokFlow. Sana very suspicious. Uthi asimhlawulele umhlophekazi iphutha elikhulu, but ke mhlawumbe usho ngoba nakho ethola indoda. Umuntu esingamhlawulele ilomncane ofikayo uNzulu, and he quickly turned his back on her faster than Umpumelelo did. Umayeni guys nguye yedwa omthandileyo uVuyokazi and Funova, probably because partly she saw herself through her, because ingathi lento yenzeke kuVuyokazi it's what happened to her, but ke nakuphele echat indoda noba sebuya as a second wife. Yabona ke lento bendithethayo ngomseleku ngomusa Mseleku, the nerve to say that it's because senendoda entsha. Yeva ngoku how quickly he turned. Myekeni ke lo uthanda ungena into zabantwana, lo uthanda ungena imidyolo yabantwana. Xa ndithetha ngabantwana mainly Uvuyokazi nina ninompumelelo beningamfuni kwalelwa yimina today. Hayi mina uVuyokazi ngangamazi ungangibekeli kabi. No, ngisho wena ukuthi kusho ukuthi awukangazi ngoba uVuyokazi ula ikhaya namhlanje because mina I had to rise ngadefend umuntu engingamazi ngathi akalandwa mina idlalile indawo yakhe as umzali. She wasn't going to entertain intombi ezikaMpumelelo amane ethi nabo, noba ke ngokubathi hayi waza wamfuna uzomfuna njani umuntu angamazi nomazi. Uyatsho bana I didn't know her. How can you not want someone you don't know? Umayeni did the right thing wangena xa kukho umntana ke ngoku wakhulisa umntana because sekwenzekile. But no ke sana umusa will always twist the truth to suit himself, making Umayeni the villain. Aba kwi comment section bethanda ukuthi ndi biased, I'm biased nyani ke ngoku cacile uba ndikhethile icala. Viva Shibas. Also to close this, there are 3 sides to every story, okay? We know that. Today we have heard icala lika Mayeni. I'm sure uVuyokazi probably has her own side or a story to tell about the entire situation, and we cannot wait for her to break her silence as well. Loved this video, give it a thumbs up and I will love you for it. Thank you for watching. See you on the next one. Bye.